Good morning. Guess who is moving out? Anfet, mo ti mean pou koumans sa vlog la depi kelke tan. E mo ti koumans li. Se zis ki zame fini li, anfet. Se zis ki, antretan, mo ti sipoze, kouma dir, ena enn sort de konsistans, kouma dir, filme zot bann etap, et cetera. Me mo pa'nn fer li parski ena tro kiksoz ki arive dan mo lavi ki, an grosso modo, ki fer sa angle la pa pe bon, anfet. Mo pa pe kontan sa ditou. Mo zame met enn brasir. Se pa sa ditou. Anyway, nou pena letan pou et self-conscious la. Tou sa pou dir zot ki, an grosso modo, il y a quelques mois, peut-être en fin de février, nou ariv mem pran laksan la, anfet, bien pa bon. An fin fevriye, mo'nn gagn enn let de propriyeter, de de propriyeter de sa lapartman la aktielman la, pou dir mwa ke lwaye pe ogmante. Sachan ke lwaye ti deza ser, sete zanr 1480 dolar, se ero la, fi. 1480 dolar, e li ti pe vinn 1500 dolar. Sur long term, sa pa ti enn problem, parski sachan ki mo ti pou gagn enn ogmantasion de saler an mars, donk sa ti pou, kouma dir, ti pou ok, anfet, me se zis ke letan mo kas enn poz, mo imazine, deza mo inpe pa tro lwin de mo travay, parski, newsflash, mo pa kondir. Donk, dikou, ariv mwa souvan ki mo pe bizin pran Uber. Donk sa, sete enn bidze separe ki mo ti bizin ena pou Uber. Me sete enn bidze, zeneralman, evantielman, si mo ti ena loto, sete mem bidze ki mo ti bizin investi dan loto la, parski mo ti bizin pey lasirans, et cetera. Bon, anyway. Donk, sof ke Uber ti pe vinn tro ser e sete inpe tro abize at this point. Donk, dikou, mo bi, mem si mo pa ti anvi, parski trouv enn lakaz, se kanmem, enn lapartman, dizon, se enn aktivite tre, ki pran boukou lenerzi, ki pran, girl, like. Ziska zour ou mo ti lor Facebook e ki mo trouv sa lanons la. I was like, mo kone sa lapartman la parski, kan mo ti pe pran bis lontan, mo touzour fer li, me zis ki bis la, mo pa fer li kan lanez, et cetera. Bon, pa bizin explik zot mo lavi, anyway. Sa pou dir zot ki, lontan kan mo ti pe pran bis, mo ti pe trouv enn bann lapartman ki ti tre pre de mo travay, e souvan, mo ti pe dir mwa, mo ti ena refleksion, dir mwa, be, imazinn twa si mo ti res pre, imazinn twa si mo ti res pre, mo ti res dan sa bann lapartman la. E sete zisteman enn de sa bann lapartman ki ti pre avek mo travay. Long story short, alafin, mo realize ki sete enn Morisien ki ti poste sa lanons la. E alafin, mo'nn al vizite, et cetera. Imazinn zot, mo ti filme tou sa la, se ki mo'nn delete at some point. Mo pa kone kifer mo'nn delete li, mo'nn delete li. Antouka, se pou trouv lakaz, anyway. E dikou, pandan kelke mwa, bon, pa kelke mwa, kelke semenn, mo'nn deal avek lapersonn ki responsab de lakaz. Bon, pa bizin rant dan bann detay administrasion, tou sa la. Tou sa pou dir zot ke mo pe move out demin. E azordi, nou an prosesis de ramasaz de nos choses, kwa. Sachan ki mo'nn ramas enn bon kantite mo bann zafer. La, mo dan le prosesis de, mo pe demont mo lili pou ki demin, mo kapav zis nek met sa dan kot bizin mete, kwa. Vwala. Vwala. E donk, nou lili inn demonte. Period! E se mo rezilta. Vwala. Tifi la touzour inn demonte, sa se mo matla. Nou'nn ariv 20 er. Mo'nn fini ramas tou bann zafer ki mo ti pe trouve, mo bann valiz, et cetera. Sa se mo ansien matla. Sa se mo bed frame ki laba. Mo lot matla laba. E bann ti zafer isi. That was it. Look! And that's dinner. Avek enn de trwa zafer isi dan lakwizinn. Mo panse le bigger challenge pou this, parski se enn latab ki mo'nn demonte, ki nou bizin met dan le kamion demin. Avek mwa, mo pe dir zot, ena mo matla isi ki nou bizin, kouma dir, met laba. Avek sa, se mo bed frame. Pa get li inpe andi, kwa. Sa se lasaldebin. I'm gonna miss this house. I'm going to miss this house a little bit. Enn tigit mem, selman pa boukou, parski Enn moman, se te enpe tro gran pou mwa. Genre, sa lespas la, zame mo'nn fil li. Zame mo'nn met okenn meb isi. Donk, sa a touzour ete enpe franse. Sa zafer la toultan ti enpe vid, an fet. Donk, enn gro waste of space, an fet. Tandis ki dan mo nouvel apartman, ena mwins lespas, donk dikou, mo pa bizin mo fil avek bann kiksoz ki pa itil, kwa. And yeah. That's it. Bon, mo al begne. Apre, mo al manze. Montre zot ki mo manze. Aujourd'hui, I ordered, I think it's Korean or Japanese food. Yeah. Les mo fini begne, apre nou get sa fi. Bon, mo fini begne. Now it's time to eat. Montre zot seki mo ena. Ena sa la. Mo pa kone ki ete sa, but I took it. It looks good. Smells very good. Par kont, ena bann legim ladan. Who invited you, bitch? Anyway, apre ena sa osi. Mo krwar se bann, bon, mo pa konn bann non sa la, vous êtes sorry. Me an tou ka, mo krwar apel sa begne, begne? Something like that. Ena poul ladan. Avek mo'nn osi pran, sorry, zot pe tourn mo do manton. Mo'nn osi pran poule. Girl, open yourself. Poule. And that's it. Oh, non. Ena osi enn deser ki mo'nn pran. Purr. I don't know what that is, me it look good. Genre, pa ti ena foto dan li. Me genre, mo'nn trouv tit la, I was like, I need to try this. And yeah, donk, vwala. Mo gagn onte manz devan zot tousala, so I won't do that. Donk, mo pa kone kan nou pou retrouv nou, me mo anvi gout sa, zot, se mo anvi. That's sorry. Donk, mo sey sa avek zot. Mo anvi sey li avek enn ti lasos rouz. Li pe paret, pa pe paret rouz dan foto la, me dan foto, alekran, me genre, se enn ti lasos rouz, kwa. Mo krwar se pima, I think. I hope. Ti lasos rouz, gagn gou, genre, it's like sweet chili, sweet chili, sweet chili sauce. We love sweet chili sauce. Oh yeah. E sa, it tastes like enn sort de wonton, me avek enn krout enpe pli epes. Donk, se direk, we, li manz enn ta, li manz enn ta. Wi, li manz enn ta. E alor? Non, an fet, zeneralman, kan mo aste manze, mo aste touzour an plis pou ki mo kapav gagn manze la lelandime osi. You know what I mean? Like, mo pa kapav manz la aster la, lafi. Donk, dikou, mo aste manze de fason a se ki mo osi gagn lunch demin, oubien mem dine demin. E vi ki demin, mo definitivman pou mari bizi, et cetera. Mo bizin manze lematin. Donk, yeah, period. Morning, nou ariv lelandime de matin. E nou ariv lelandime. Kouma zot pe trouve, fer enpe pli kler. Anyways, tou sa pou dir ki li pe fer enpe pli kler azordi. Aujourd'hui is moving day. Mo pa kone si zot pe tann mwa, an fet. Kouma zot pe tann mwa. Tou sa pou dir ki aujourd'hui is moving day. Mo pou rakont zot enpe kouma mo resanti par rapor a moving out and everything. Déjà de base, franchement vous dire, kouma mo ti pe dir zot yer, se te pa forseman, kouma dir, mo premie swa de move out, me se zis ki mo ti pe bizin fer li, an fet. Me se zis ki mo pa ti anvi fer li, parski deza, premierman, mo ti pares. Mo pa ti anvi go through, zot rapel, dernie fwa ki kan mo ti pe rod lakaz, zot kone ki ti arive. E la, pou le kou, mo'nn gagn enn gro kout sans, an fet, ki premie lakaz ki mo'nn al vizite, sel lakaz ki mo'nn al vizite, dayer. Anfin, mo pe koz lakaz, mo pe koz lapartman. Premie lapartman e dernie lapartman ki mo'nn vizite, se lapartman dan lakel mo pe ale. E pou mwa, se te parfe parski se te literalman tre pre de mo travay. Limit 12 minit avek mo travay. Tandis ke la, aktielman, se 20, 30 minit. Which is good. An plis, mo gagn bis ki pre kot mwa, et cetera. Girl, we love that. Par kont, le trik ki rann mwa tris, se ke, be, Mo ti mari kontan lakaz isi la, anfet. Anfin, lapartman isi la, anfet. Genre, au début, c'était un peu compliqué parce que, well, c'était un peu nouveau, ti bizin enn ti letan d'adaptation, et cetera. Me la, mo bien adapte, mo bien kontan. E sa lapartman la pou vreman mank mwa. Dayer, mo ti gagn enn ti pinsman o ker kan mo ti bizin avoy enn email pou dir bann propriyeter isi ke, be, nou pa pou revini, kwa, nou pe ale. Enn ti pinsman o ker, enn ti tristes. Dayer, zot pran de zour pou mwa, mo ti panse zot inn an koler. I mean, I don't care. They can be. Dayer, zordi, aujourd'hui, on est samedi, samedi le 5, mo krwar, 5 avril. Eski zordi, zot pe dir mwa, we, be, zot pe anvi fer enn vizit, pa ki dan lapartman, parski le trik, se ke zot pe bizin trouv kikenn pou ranplas mwa. Donk, dikou, zot pe fer bann dimoun vinn vizit lapartman, et cetera. I don't really mind anytime, me se zis ke aujourd'hui is my moving day. An plis, moi vous dire, moi vous dire. Anfet, mo sipoze ale le 15. Le 15, se mo dernie zour pou res isi, anfet. Dayer, mo ti pe plan pou demenaze ofisielman weekend prosin. Me se zis ki mo'nn fini pey mo lwaye pou enn mwa dan mo lot lapartman. Donk, dikou, mo pe, bon, an mem tan, mo'nn fini pey lwaye pou sa lapartman la osi. Parski kan mo ti vinn isi, mo ti fini pey le lwaye du dernier mois. Donk, un peu le cul entre deux chaises. Me se zis ki la, I'm just, like, excited to move out, anfet. La, mo pe kontan, anfet. Mo pe, I can't wait. We love it. Zour enn ti pinsman o ker parski mo'nn res isi pandan omwin 8 mwa, 8, 9 mwa, mo'nn res isi. Se touzour enpe, kouma mo pou dir zot sa? Se pa fasil koumsi pou enn sel kou, mo exis ale koumsa, kwa. Se, we. E dayer, kan mo ti vini, mo ti vinn zis avek de valiz. De valiz avek enn matla. E la, mo pe sorti avek enn, anfin, la, zot pe trouv the tip of the iceberg, kouma ti dir zot lot kote laba, enn gro sez avek enn matla, sa lot kote laba. Anfin, mo lot matla, parski sa se enn matla. Sa se matla ki mo servi, sa se mo li, sa se mo leli. Mo leli, mo leli ki'nn demonte. Mo ti leli. Bon, I'm ready. Aster mo pe atann ki, mo pe atann kwa. Good morning to bann lawyers. Aujourd'hui, nous sommes lundi le 8 avril, le jour de l'éclipse. Mo pa'nn get leklips, pa demann mwa ki'nn arive dan leklips, leklips inn deroule. Samem tou mo kapav dir zot. Mo pa'nn get traka leklips, pa ki leklips ankor. Anyway, aujourd'hui, ça fait quelques jours depuis ki mo'nn move out, depi samdi, mo'nn amenaz dan mo nouvel lamezon. Kouma zot pe trouve, se enn nouvo setting. Mo pa'nn spesialman, kouma dir, filme sa de trwa zour la, parski mo ti tre, kouma dir, okipe, met lord, figure everything out. Mo pa ti osi konfortab, kouma dir, pou filme aktielman la, kouma li ti ete samdi, par exanp, parski samdi, c'était un peu plus en désordre, ti ena boukou sak, et cetera. C'était compliqué pou zot. Me tou sa pou dir ke mo'nn bien amenaze. Anfin, ormi mo'nn gagn enn peti drama, enn peti drama avek mo boutey siav, ou mo boutey siaw, peu importe kouma zot apel la. Mo boutey de soy sauce, les mo introdwir zot. Ayla, limem sa pitin la, le coupable du crime, ki'nn desid pou devid dan mo sak e ki pou'nn desid inn fann partou, anfet. Donk, dikou, kan samdi mo'nn vini, mo pou met twa la, parski mo bizin met twa devan tou dimoun pou ki tou dimoun trouve ki to ninport, anfet. Dikou, ler samdi, kan mo'nn vini, mo'nn bizin netwaye, et cetera. Mo pa ti alez fer tou sa la. Me, mis à part tou sa la, zot, mo'nn bien kontan, mo'nn move dan mo nouvel lamezon. Mo santi mwa tre, tre alez, anfet, isi. Boukou pli alez ki lot kote laba. Pa pou dir ki mo la, ki la, we, laba pa ti bon, se pa ki, me se zis ki, kouma mo ti pe dir zot presedaman, laba, se ti enn gran lespas, enn enorm lespas, me se ti enn lespas, enn lespas, enn lespas, enn lespas ki ti vid, anfet. Ou, nou menm segonn zot. Touzour nou dan lamaladi, sorry. Se ti enn lespas ki ti vid, e mo pa ti spesialman alez, kouma dir, avek sa gro lespas vid la, ki mo pa ti ena okenn plan pou konble, anfet. Mo pa ti ena okenn plan pou amenn enn sofa, se pa ki, like, that was not even part of my plans. E whatever, nou'nn move out. Anfin, pa a 100% la, parski le zour ofisiel ki mo sipoze move out, se le 15 avril. Anfin, move out, mo'nn fini move out, mo'nn fini ramas tou mo bann zafer laba. Me se zis ki Ofisielman, kan mo finn rann lakle, se le 15, kwa. Wey, se sa. E bon, les nou fer nou vizit. Bon, sa se lantre. Ayo, mo bizin blur sa parski mo pa anvi ki tou dimoun vinn arsel mwa. Sa se mo trouv deor, et cetera, whatever. E dikou, kan mo rantre, sa se tou bann zafer ki isi. Ena sa lespas la ki mo'nn dedie a mo lespas travay. E isi, se mo lespas kot mo met tou mo bann chosir. E sa se mo painting, parski zot kone mo enn artis. E laba, se mo lakwizinn. Bon, les nou met enn serye avek sa vizit la. Sa pou dir zot ki le salon, sa se le salon, se seki mo fek introdwir zot. E isi, se mo lakwizinn. Isi, se isi kot mo asize ki mo fer tou seki mo ena pou fer. E isi, se mo biandri. Mo pa kone si mo bizin montre zot ou pa sa, me se pa si relevant ou pa, me se mo biandri. Vwala. Sa se mo saldebin. Mo pa amenn zot alor parski li enpe an dezord an se moman, ena boukou zafer. Anfet, mo pa kone kot sa, kouma mo met bann prodwi. I mean, does it? Donk, dikou, mo bizin poz tou bann prodwi isi. Mwa, zot kone mo ena boukou prodwi, mwa. I'm a beauty girl. Donk, dikou, e sa se mo mirwar. Koukou, mirwar. Touzour, mo pa kone kouma fer house tour, mo pa enn exper dan bann zafer la, hein. E finalman, nou rant dan mo lasam. Sa se mo lili, zot konn mo lili, mo ti lili. Sa se mo lili. E dan mo lasam, seki mo bien kontan. Atann, mo poz zot la enn moman. Dan mo lasam, mo ena enn deor. Zanr kan mo leve, mo trouv deor. Sa, j'aime beaucoup. J'aime beaucoup. Kan mo pe leve, touzour, mo pe trouv, mo pe gagn lalimier di zour, anfet. Mo pe bien kontan. Sa fer enpe lotel, sa la, mo bien kontan. Anfin, pena lamer, me zanr, vwala kwa. E sa, se mo lamezon. Se tou. Se tou kwa. Les mo met zot la, koumsa zot gagn enn ti. Vwala. Anfet, mo pa spesialman anvi ki mo fini sa video la koumsa la, parski mo linpresion se enpe kour. Ou pa, pa kone ki deroule la, vouzet. Me les nou kwi ansam, vouzet, parski la, mo bizin kwi pou demin, mo bizin kwi pou al travay demin, tousala, vouzet. Donk, azordi, mo desid pou kwi sa. Zot ava trouve, se lemon and herb peri peri. Piri piri. Sitron e erb piri piri. Sa piri piri pe rapel mwa enpe Nando's. Zot kone mo enn gran fan de Nando's, mo enn fan number one de Nando's. Les mo alim lalimier, vouzet. Vwala. Mo figir kouma blan. I'm a white girl. Manti. Touzour mo alim tou lalimier, anfet. Vwala. E donk, kouma mo ti pe dir zot, mo pou kwi sa lasos la. E mo pou fer li avek diri e osi, petet bien enn grin sek, enn ti grin sek, enn ti ariko blan. On aime bien ça. Donk, nou fer sa ansam. E donk, premierman, mo pou koup mo blan de poule, mo pou marinn li avek so bann zepis. E apre, mo pou osi kwi, mo met soz ladan, mo met pwavron ladan. E donk, vwala, sa se mo poul ki mo'nn lave, koupe, et cetera. E donk, sasan ki dan reset la, zot inn dir sa ki mo sipoze ki mo marinn li avek le poule, me mwa, mo pa kontan. Zeneralman, abitie ki mo servi sa mark la pou fer butter chicken avek aigre-doux. Me mo pa, kouma dir, melanz poule la avek sa avan. Mo met li, kouma dir, kan poul la inn fini kwi, kouma dir, enpe, avek tou sa bann zepis, lerla mo azout sa lasos la, parski se enn lasos ki mo panse deza enpe, kouma dir, prekwi. Si mo met li avan mem, li pou tro kwi, I don't like that. E zeneralman, it's always worked for me. Donk la, nou pou met nou bann zepis. Donk, premie dabor, nou met du sel, du sel, du sel, du sel, du sel, un petit peu du sel, du poivre, un tout petit peu du poivre. Oups, c'était pas un petit peu. Sa se zwayon an, pa poud, me zanr semoul, kwa, zanr, inn sek, me nou met li ladan. Vwala. Sa se garlic powder, la poudre de l'ail, touzour, mo pe konn koz franse, mo pe konn koz kreol, mo pe konn koz nanye. E sa se la poudre de gingembre. Coucou Ginger Mary. E vwala. E apre, la, seki mo abitie fer, donn mwa enn segonn azot. E mo anvi add osi enn tou ti pe de paprika. Pou le fun, kwa. Mem si paprika pa fer nanye, li pena okenn gou. Touzour, nou pe met li la, non, parski san papri, se pa ka. Anyway, e la, mo ti rap osi enn, mo apel sa la, enn lay, enn jan mo rap lay ladan. Mo montre zot la, atann. Oops. Vwala. Get in there, bitch. E sa, se sa avek tou so bann zepis. Mintnan, seki mo fer pou melanz li. E donk, sa, se le rezilta final. Paret enn pe bizar, me se koumsa ki li sipoze paret. E mo met enn ti pe de maizena e osi enn ti pe de soy sauce. Mem si sa pita enn trayir mwa, mo pou touzour met li dan mo bann manze parski mo kontan li. E donk, mo koup kelke zwayon. Mo koup li grosie parski se koumsa mo kontan li. Lay, avek sa, se pou sa, anfet, se pou kan mo rousi mo ariko. E avek mo koup mo, kouma apel sa la, pwavron. E donk la, mo met mo zwayon avek mo lay rousi. Bon, koumsa mem dir sa. E sa, se mo nouvo pwalon, zot. Get kouma li ete. Enn zoli ti fam, get li ble tou, mo bien kontan. Donk, pandan ki mo la avek mo zwayon pe rousi, nou va met enn ti dialog antretan. Mo kone ki, anfin, bann dimoun ki swiv mo ansien, genre, presedaman, kan mo ti pe rod lakaz, et cetera. Zot kone ki sete tre difisil parski mo pa ti ena istorik de kredi, et cetera. Donk, la, sinpleman, be, mo fer zis 7 mwa isi, kouma mo gagn sa bann zafer la. Larepons etan ki mo pa kone. Non, manti. La, mo ena mo kart de kredi, mo servi li, kouma dir kan bizin servi li. Pa pou bann zafer initil. Donk, dikou, mo ena enn ase bon istorik de kredi, ki fer ki sa inn permet mwa lwe enn nouvo lapartman, anfet. Gagn enn nouvo lapartman, zisteman. Par momem, san pas par enn garan. Zot rapel, mo ti rakont sa zistwar la, pa pou rant ladan. Donk, we, si, oka ou ti pe poz lakestion, bon, mo rapel zis enn ti pe le reg. Me kan to vinn isi, to pena kart de kredi parski, donk, dikou, to pena istorik de kredi, donk to pena credit score. This is what they call it. E vi ki to pena credit score, e se zeneralman sa lor ki zot baz zot pou to kapav, kouma dir, fer tou, literalman tou zafer. Be, difisil, kouma kan to nouvo, pou ki to gagn lapartman par tomem, amwin to pas par enn garan, enn dimoun, kouma ki signe, ki dir koumsa ki, we, be, si to pa peye, be, li ki pou peye sa. Me se pa forseman ki tou dimoun ki anvi fer sa pou twa. E sirtou si to nouvo isi, be, to pena okenn garan, kwa. Zeneralman, la solision, se to, o debi, genre, dan enn premie tan, pou ki to kapav build enn bon credit score, seki to fer, zeneralman, se to rant an kolokasion. Ki zeneralman, ba, se, me zot kone, mo rakont zot bann zistwar de kolokasion dan sa video la, zot al gete. E mwa, sa pa ti interes mwa. Mo gagn lasans, parski mo ena enn anz gardien ki vey lor mwa presedaman, donk dikou, mo gagn lasans gagn lapartman san istorik de kredi, tousala. Tou ti korek, mo pa kone kouma, ziska zordi, mo pa kone kouma sa inn deroule, me nou ti korek. Zordi nou korek ankor, nou gagn lapartman ki ase nice, anfin, ki pa ase nice, ki very nice, let me just say this. Depi samdi, la, kan mo kas enn poz, mo dir mwa koumsa, be, eski, kouma dir, se enpe enn kestion bet, me eski mo merit sa lapartman la, parski se telman nice pou zot, se tre diferan de mo lot lapartman. Vreman, mo santi mwa tre alez, mo santi mwa alamezon isi, anfet. Soz ki mo pa ti, se pa ki mo pa ti santi mwa alez ni alamezon lot kote, se zis ki sa gro lespas vid la ti tre deranzan pou mwa, kouma dir. Mem la dernie fwa mo ti poste enn video TikTok, se lasemenn dernier, mo gagn de komanter, kikenn ti pe dir mwa koumsa, we, enn zour to lakaz, to pou resi, kouma amenn bann meb, sipa ki, whatever. E lot dimoun ti reponn, ti dir koumsa, ki ti dir? Genre, mo own zis enn latab avek enn lili. Ki ti true, me se zis ki lasemenn dernier, mo ti pe an plin demenazman, sete sa video la, an pasan. E sete sa de komanter la. Donk, we, whatever. Donk, mo met mo poul kwi, li pe paret pe bien kwi. Dan kelke segonn, mo pou azout mo pwavron. Mo osi fini met enn lot pot, enn lot pot sofe pou ki mo rousi lay avek zwayon, pou ki mo met mo zariko. Bon, souvan mo perdi bann mo sa, zot pe konpran ki mo ve dir zot antouka. Donk, vwala. E donk, mo poul avek mo pwavron inn rousi. E se la ki mo pou azout, ben, tou lasos, kwa. Zot pe trouve, it looks very good. She smells very good too. E donk, tada! Se koumsa ki li resanble avek lasos piri piri, Miss Piri Piri. E vwala, de lot kote, ena mo ariko ki pe kwi, anfet. Vwala. E donk vwala, sa se mo lunch pou demin pou ale travay. Period. E donk sa se mo lunch box. Zeneralman, seki mo fer, seki mo pak mo, ben, mo lunch, kwa. Vwala. Mo ferm li bien, atansion li tonbe. Mo met sa ladan. E osi, mo met enn yaourt pou, you know, gut health. E apre, mo met enn pom, zeneralman, kan mo ena pom. La, mo ena inpe tro, donk dikou, mo bizin, mo met inpe ladan, mo dir, pou ki mo manz li. Vwala, sa se mo lunch box pou demin pou mo al travay. A lepok, dan mo lepok, nou ti apel sa le tant Tifine, vous êtes, nou pa ti apel sa le lunch box, nou ti apel sa le tant Tifine. Zot rapel kan nou ti an primer, nou ti amenn nou ti tant pou al manze, pou manze, kwa. Sa, sete cute. Sa, ti mari nice. Apre, la, kan to al kolez, to arete fer li for some reason. Mo pa kone kifer. Me mwa, mo rapel, mo ti ena mo ti tant Yu-Gi-Oh! Mo ti bien kontan mo ti tant Yu-Gi-Oh! A lepok, sete Yu-Gi-Oh! Sete Hannah Montana, pou zot, sete la vieille époque, kwa. Sete la bonne époque. I miss those days. E donk, sa se mo dine, se seki mo pe manze seswar. Pa met lizie, pa met lizie, pa met lizie. E sa se mo boutey, parski nou bizin selebre lefe ki, be, nou achieve kiksoz, atann enn minit, atann. Donk, kouma mo pe dir zot, nou bizin selebre lefe ki nou achieve quelque chose de grand dan nou lavi. A 27 an, nou resi lwe enn apartman. Mo pa kone, mwa, selebre lavi an zeneral, mo pa kone. Seki zot anvi, nou pou selebre ansam zordi. E donk vwala, vi ki mo pena koup touzour, mo pe pran ladan mem. E ena konbien poursan lalkol ladan? 0.5, mo pou sou zordi. Oups, pa tonbe lavi. E vi ki mo pa gagn letan selebre lefe ki osi mo'nn gagn enn ogmantasion depi kelke mwa, anfet, depi kelke tan. Mo pa gagn letan mo selebre sa avek ki ke se swa, anfet. Donk la, nou pe selebre, nou pe fer tchinn-tchinn. Mo pa gagn letan osi. Se pa ki mo pa gagn letan. Wi, se zis ki mo pa gagn letan, anfet. Mo ti abitie update zot dan mo bann podcast, et cetera. Pa gagn letan, donk dikou, nou pe selebre sa ansam zordi. Nou selebre lefe ki mo'nn fer zis 7 ou 8 mwa dan travay e mo'nn gagn enn ogmantasion. Mo pa kone, mwa, mo pa kone si mo ti pou resi achieve sa dan Moris, me antouka, mo tre grateful ki mo'nn ariv kot mo ete zordi la. E vwala kwa. Mo kone Darren pou get sa, pou dir koumsa, kifer li pe rakont so lavi, li pou gagn lizie la. Me bon, mo aksepte, si zot anvi met lizie, zot kapav met lizie. Mo manze pe apel mwa. Donk la, mo pou fini sa video la isi parski mo osi mo fatige, anfet. E ki'nn ariv ler pou mo ale. E donk sa, sete enpe, sorry. Sete enpe mo weekend, kot mo'nn bouze, kot mo'nn demenaze. Mo espere zot enjoy sa video la, mo espere sete ase interesan pou zot. E nou retrouv nou tre, tre, tre biento. Ou pa, mo pa kone. Me, bye girl.